Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Низ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йын рӕстӕгыл схос кӕнын. Нӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг диспансеризацийы егъау нысаниуӕг банысан кодта Бибылты Анатолий дӕр. Хуыздӕр базонгӕ сты сӕ историон райгуырӕн бӕстӕимӕ. Этнолагеры хайадисджытӕ бабӕрӕг кодтой нӕ республикӕйы нысаниуӕгджын бынӕттӕ. Исынц хорз фӕлтӕрддзинад. Знауыры районы уагъд цӕудзӕнис турнир дзюдойӕ. Хайад дзы райсдзӕнис 40 спортсменӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй абоны онг басгӕрст ӕрцыдис 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Низ рӕстӕгыл рабӕрӕг кӕныны нысанӕн ныр 2 къуырийы дӕргъы уӕрӕсейаг специалисттӕ республикӕйы цӕрджытӕн уадзынц диспансеризаци. Йе нӕниздзинад басгарынмӕ ардӕм ӕрбацыд нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Бибылты Анатолий банысан кодта диспансеризацийы стыр нысаниуӕг ӕмӕ ӕрсидт, цӕмӕй гӕнӕн уӕвгӕйӕ цӕрджытӕ ацы хъуыддагмӕ равдисой бӕрнон ахаст. Президент Бибылты Анатолий нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтимӕ иумӕ рацыд медицинон диспансеризаци. Уый уагъд цӕуы уӕрӕсейаг специалистты ӕххуысӕй, цӕмӕй басгарой куыд хистӕр кары адӕмы, афтӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад дӕр. Уӕрӕсейы федералон медикон-биологон агентады дохтыртӕ президентӕн радзырдтой сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Не мбӕстӕгты дохтыртӕ исын райдайынц ӕрвылбон дӕр райсомӕй 9 сахатӕй, ӕмӕ сӕ куыст фӕвӕййы ӕрмӕстдӕр фӕстаг адӕймаджы куы басгарынц, уӕд. Медицинский отряд ФНБ России, он представлен из разных учреждений наших федеральных, опять же, центров. Тут несколько крупных центров задействованы сотрудники. Вот, у нас в составе бригады передвижной флюорографический комплекс, маммографический передвижной комплекс, лаборатория передвижная. Также мы здесь непосредственно у нас уролог работает с аппаратом УЗИ, сам ультразвуковую диагностику смотрит. Отдельный кабинет УЗИ представлен, ЭКГ-кабинет. Дальше у нас 2 невролога, 2 терапевта работают, я говорю по взрослым специалистам пока так. Хирург, лор-врач, гинеколог обязательно. Еще работает бригада детских специалистов, 2 невролога в составе, 2 педиатра, врач-хирург детский, врач-кардиолог детский. И начиная вот с субботы у нас работает врач ультразвуковой диагностики детский. Делает кардиографию, сосуды смотрит, брюшную полость. Такая бригада детская. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ нӕ горӕты кусынц ныр дыккаг къуыри. Диспансеризаци рацӕуын кӕй фӕнды, уыдон сты бирӕ ӕмӕ сырӕзы стыр родтӕ. Абонмӕ ӕдыппӕтӕй басгӕрст ӕрцыдысты 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Вместе с детьми 3089 человек, 31 человека взрослого мы отобрали уже на специализированную, в том числе высокотехнологичную медицинскую помощь. С приема у нас 7 человек было госпитализировано в ваш стационар республиканский, там и гипертонический криз, паническая атака, нарушение мозгового кровообращения было, вот, сделано с приема сняли, то есть трехдневное. То есть в этом плане работа идет. Бибылты Анатолий банысан кодта диспансеризацийы стыр нысаниуӕг. Алы адӕймаг дӕр хъуамӕ ӕмбара, низ цас тагъддӕр рабӕрӕг уа, уыйас ын хос кӕнӕн у ӕнцондӕр, афтӕ нымайы паддзахады сӕргълӕууӕг. Президент ма бахатыд, цӕмӕй куыд гӕнӕн ис, уымӕй фылдӕр адӕмы басгарой. Кӕд бахъӕуа, уӕд ма адарддӕр кӕной уӕрӕсейаг дохтырты командировкӕ дӕр. Я прошу вас постараться, чтобы максимальное количество людей вы все-таки приняли. Если получится так, что нет необходимости есть и поток людей есть, тогда, может быть, решить через руководство, чтобы вы еще на какое-то время остались. Если вот этот поток сохранится людей, если люди будут идти. Бибылты Анатолийӕн дӕр байгом кодтой сӕрмагонд гӕххӕтт, кӕцы байдзаг кодтой алы профилы дохтыртыл азилгӕйӕ. Президент бацыд иууыл къуындӕгдӕр профилы дохтыртӕм, радта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг анализтӕ. Диспансеризацийы рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у флюорографи саразын. Президент ма бацыд цӕсты дохтырмӕ дӕр. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй паддзахады сӕргълӕууӕг уыны тынг хорз. Да, и В, М, К, И. Дохтыртыл азилыны фӕстӕ Бибылты Анатолий бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы федералон медикон-биологон агентады ӕппӕт специалисттӕн нӕ республикӕмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Уже на данном этапе, за время вот этого короткого периода, они, считайте, что оказали уже помощь многим жителям Республики Южная Осетия. Еще раз говорю, это необходимо всем жителям, это не прихоть, а руководства республики. И я сам с удовольствием прошел. И вообще вот эту диспансеризацию каждый человек, по идее, должен проходить в год хотя бы один раз. Сегодня есть возможность для наших жителей, чтобы они прошли вот здесь, в Республике Южная Осетия. Специалисты, есть техника, оборудование есть, так что надо проходить обязательно. Нырма уал диспансеризаци уагъд цӕуы горӕты, уый фӕстӕ та басгардзысты районы цӕрджыты ӕнӕниздзинад. Диспансеризаци нӕ республикӕйы уагъд цӕудзӕн 30 августы онг. Тедеты Роза, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ, ахӕм ныфс ӕвӕрынц аразджытӕ. Уыдон дыккаг бон кусынц историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм хӕдзары агъуыст раивыныл. Ам 35 азӕй фылдӕр Сиукъаты бинонтӕ цардысты тыхст уавӕрты, ӕмӕ ныр сӕ цины ӕнкъарӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ дӕр. 20 азы августы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ ныппырх, уыдон агъуыстытӕ раивыны куыст цӕуы дарддӕр. Ацы бонты аразджытӕ кусынц Сталины уынгыл. Ам 13-ӕм хӕдзары кӕддӕр цард ӕмӕ куыста зынгӕ ирон ахуыргонд, рухстауӕг, фыссӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Тыбылты Алыксандр, кӕцыйы ном хӕссы нӕ паддзахадон университет. Ӕдде бакӕсгӕ дӕр зыны, ацы хӕдзар рагӕй кӕй уыд цалцӕгкӕнинаг, стӕй у историкон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цыртдзӕвӕн. Фӕлӕ 25 азӕй фылдӕр Сиукъаты бинонтӕ цардысты, йӕ агъуыст кӕмӕн тӕдзы, ахӕм хӕдзары. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бӕргӕ цалцӕджытӕ кодтой, фӕлӕ-иу уый уыдис рӕстӕгмӕ. Сӕ хъастмӕ та сын хъусгӕ ничи кодта. Повредилась в 90-х годах. Она посеклась от осколков. Ну и с тех пор были обращения в те годы правительства, но никаких результатов не было произведено. В 2008 году тоже новые повреждения от осколков, от пуль. Ну, в общем, она вся была дырявой. Ну, я дал заявление на имя нашего президента. И через какое-то время вот начались работы. Спасибо нашему президенту Бибилову Анатолию Ильичу. Ацы хӕдзары бакомкоммӕ ис Тӕджиаты бинонты хӕдзар. 20-ӕм азы нӕмгуыты схъистӕй бахъыгдард йӕ агъуыст ӕмӕ тагъд къӕвда боныгъӕдты. Тӕджиаты Феликс уӕды хицауадмӕ бирӕ хӕттыты хъаст кодта, фӕлӕ йӕм хъусдарӕг нӕ уыд. Республикӕйӕн ног президент сывзарыны фӕстӕ уый куырдиат ныффыста уымӕ, кӕд ӕй стыр ныфс нӕ уыдис, уӕддӕр. Фӕлӕ сӕ хӕрзиуӕгӕн хъуыддаг скъуыддзаг ӕрцыд цыбыр рӕстӕгмӕ. Бибиловӕн номыл ныффыстон, сӕ сӕронтӕ бирӕ, стыр бузныг, стыр райгонд дӕн нӕ правительствойӕ. Мӕгуыр лӕджы кӕй ӕрхъуыды кодтой. Абайрӕн пенсияйы дзаг нӕ раивта ничей тыххӕй. Ацы объекты арӕзтадыл кусджыты бригада кусы ныр дыккаг бон ӕмӕ ныфс ӕвӕрынц, афоныл ӕй кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕй ӕрцыдысты нӕ республикӕйы президенты сӕрмагонд фондӕй. Кокойты Анжела, Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Нырӕй фӕстӕмӕ Знауыры районы ӕрбаласгӕ фыдызгъӕл ӕмӕ ӕхсыры продукттӕм базарадон объектты нӕй уӕй кӕныны бар. Ацы районы хуыты низ кӕй фӕзынд, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой ӕппӕт санитарон ӕмӕ ӕдасдзинады нормӕтӕ. Ныртӕккӕ низ дарддӕр ма рапарахат кӕныны нысанӕн цы профилактикон мадзӕлттӕ ист цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Знауыры районы хъӕуты африкӕйаг емынӕ хуыты низ кӕй фӕзынд, уый фӕстиуӕгӕн ам баконд ӕрцыд карантин. Нырӕй фӕстӕмӕ базарадон объектты уӕй кӕныны бар нӕй ацы районӕй ӕрбаласгӕ фыдызгъӕл ӕмӕ ӕхсыры продукттӕн, цалынмӕ сӕрмагонд уынаффӕ ист не рцӕуа, уӕдмӕ. Югосельпотребнадзоры кусджытӕ зилынц фыдызгъӕлауӕйгӕнӕн бынӕтты ӕмӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕнынц дуканиты хицӕуттимӕ, дӕттынц сын сӕрмагонд фӕдзӕхсӕн гӕххӕттытӕ. Нашими специалистами сейчас проводятся на основании распоряжения главного санитарного врача республики контрольно-надзорные мероприятия по выявлению реализации мясомолочной продукции, растительной продукции из Знаурского района. То есть есть ограничения реализации такой продукции вне Знаурского района, за пределами Знаурского района. В частности, это город Цхинвал и другие населенные пункты районов. Хуыты низ африкаг емынӕ у вирусон низ ӕмӕ адӕмыл нӕ хӕцы, фӕлӕ нӕ алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй хъахъхъӕнӕм санитарон ӕмӕ ӕдасдзинады нормӕтӕ. Ну, обращаясь к населению, я хочу сказать, что африканская чума свиней – это острое вирусное заболевание, которое распространяется только на свиней, и, к счастью, не, эта болезнь не переходит на человека. Но тем не менее в санитарно-ветеринарных правилах четко прописано, что реализация продукции из района, где наложен карантин, значит, есть запрет реализации мясной, мясомолочной продукции, растительной продукции. Поэтому всем следует придерживаться вот этих правил. Но паниковать, конечно, не следует. Я уверена, что соответствующие службы проведут все карантинные мероприятия, ветеринарные мероприятия с целью недопущения распространения данного заболевания за пределами Знаурского района. Низ дарддӕр ма рапарахат кӕнын ӕмӕ профилактикӕйы мадзӕлттӕм сӕ хъус дарынц нӕ ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон службӕтӕ ӕмӕ уый нысанӕн уадзынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. В тот же день в Министерстве сельского хозяйства было проведено срочное совещание, на котором были даны конкретные поручения каждым ведомствам, в общем, которые должны принять участие в данной работе. С нашей службой также 27 числа было направлено представление, в котором мы отразили необходимость выработки плана по ликвидации и недопущению дальнейшего распространения данного заболевания. Низы ныхмӕ тохӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд нывӕзт. Районы разамындӕй банымадта растыл ӕмӕ арвыстой хъӕууон администрацитӕм, цӕмӕй уыдон цӕрджыты хсӕн бакӕной ӕмбарынгӕнӕн куыст ӕмӕ низ дарддӕр ма ахӕлиу уа. Проводятся необходимые мероприятия, в частности, оборудованы дезинфекционные барьеры на основной дороге, а также на главных дорогах района. Значит, проводится подворный обход всех хозяйств, информационно-разъяснительная работа с населением. Также проводится учет, переучет, вернее, поголовья сельхозживотных в районе. Низы ныхмӕ тохы хайад исынц районы мидхъуыддӕгты управлени ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ дӕр. Уыдон ӕмгуыст кӕнынц районы администрациимӕ. Фитосанитарон службӕты кусджытӕ ӕмӕ ветеринартӕ алы бон дӕр ацӕуынц районы хъӕутӕм ӕмӕ бынаты сӕ хъус дарынц сӕвзӕргӕ уавӕрмӕ. Чертхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хуыздӕр базонгӕ сты сӕ историон райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттимӕ. Проект «Алайнаг фӕд»-ы фӕлгӕтты этнолагеры хайадисджытӕ бабӕрӕг кодтой нӕ бӕстӕйы иууыл цымыдисон ӕмӕ нысаниуӕгджындӕр бынӕттӕ. Экскурсийы рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Этнолагерь «Алайнаг фӕд»-ы хайадисджытӕн, кӕцытӕ сты дунейы хицӕн бӕстӕтӕй, равдыстой горӕт Цхинвал. 2008 азы августы хӕстыл 10 азы сыххӕсты размӕ уыдон фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодтой фӕндзӕм скъолайы кӕрты цы уӕлмӕрд ис, уый. Уазджытӕн радзырдтой, 90-ӕм азты сӕрибардзинады сӕрыл тох чи радта, уыцы лӕппуты хъӕбатырдзинады тыххӕй. Уый фӕстӕ бабӕрӕг кодтой Мады Майрӕмы аргъуан, ссыгътой цырӕгътӕ ӕмӕ аргъуаны размӕ кӕуӕг зӕды цыртыл сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. 2008 азы августы цаутыл дзургӕйӕ ӕнӕрымысгӕ нӕ фесты уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхты хъӕбатырдзинад, кӕцытӕ хӕсты фыццаг цӕф райстой сӕхимӕ ӕмӕ нӕ адӕм сӕрибардзинады сӕрыл сӕ цард радтой цалдӕр фидауынгӕнӕджы. Уыцы хъӕбатырты рухс ном ссарыны нысанӕн этнолагеры хайадисджытӕ бацыдысты фидауынгӕнӕджы номарӕн цырты размӕ. Уыцы уынгыл ма уыдон федтой уыцы хӕсты фӕдтӕй сӕ иу, профцӕдисы бӕстыхайы раз танчы иу хай. Чувствуется все равно моя родина, я как будто я здесь был, как будто я, вот, ну, мои предки здесь жили, все равно это все чувствуется. А то, что, конечно, печально смотреть на разрушенные дома, просто идешь по улице и видишь от пуль пробиты стены. Ууыл паддзахад Аланиимӕ базонгӕ кӕныны программӕ нӕ фӕцис. Уазджытӕ сӕ туристон маршрут адарддӕр кодтой республикӕйы рӕсугъд бынӕттӕм. Цхинвал сын равдыстой Присы къуылдымӕй, афтӕ ма федтой монастыры ӕмӕ Джеры дзуӕрттӕ. Дыууын дыууӕ адӕймагӕй сты Туркӕй ирӕттӕ, Францийӕ, Германийӕ, Казахстанӕй, Таджикистанӕй. Мӕ хена махмӕ сты Хуссары. Мӕ ашы проект фылдӕр у ӕви тыххӕй арӕзтгонд, цӕмӕй ирӕттӕ фӕсарӕнты чи цӕрынц, уыдон цӕмӕй сӕ фыдӕлон зӕххы ма рох кӕной сӕ фыдӕлон ӕгъдӕуттӕ ма рох кӕной ӕмӕ ам бынӕттон Иры фӕсивӕдимӕ зонгӕ кӕной ӕввахсдӕр. Проект «Алайнаг фӕд-ы фӕлгӕтты ацы аз нӕ республикӕйы уыдысты дунейы хицӕн бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕ дыууӕ къордӕй. Уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сӕ историон райгуырӕн бӕстӕмӕ цӕуджысты нырӕй фӕстӕмӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕрӕмных ӕрцыд 2010 азы хӕстыл 10 азы сыххӕсты бонмӕ. Нӕ республикӕйы нывгӕнджыты куыстытӕн аивадуарзджыты рдыгӕй ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Уыдоны конд нывтӕн бындур ӕрӕвӕрдтой патриотон ӕнкъарӕнтӕ. Сӕ архайды ирд ӕвдыст ӕрцыд ӕгӕрон уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕммӕ. Равдыстӕй райгондӕй баззад нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианна дӕр. Киноконцертон зал Чермены фойейы байгом нӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнгты нывты равдыст. Уый сорганизаци кӕныны хъуыддагӕн стыр ӕххуыс бахъуыд республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ йӕ ӕрӕмных кодтой 2010 азы хӕсты 10 азы сыххӕсты бонмӕ. Республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы ис 45 нывгӕнӕджы ӕмӕ равдысты сӕ конд нывтӕ равӕрдтой 15-ӕй. Уыдон сты адӕмон сгуыхт ӕмӕ ӕвзонг нывгӕнджытӕ. Ту красоту, которую создаются в мастерских Союза художников, мастерских художников. Так что приходите, смотрите, наслаждайтесь. Бӕргӕ нӕхи зал арӕзт куы уаид, нӕхи зал. Мӕнӕ уартӕ равдысты зал кӕсы у Хетагуры уынгыл, централон равдысты зал нывгӕнджытӕн. Уӕд бирӕ хуыздӕр уаид, фӕлӕ цы саразӕм абон афтӕ уымӕ, уал мӕнӕ хам дӕр кӕм ис гӕнӕны, хам нӕ нывтӕ мӕ нӕ рӕсугъддзинад уынын кӕнӕм адӕмӕн. Нӕ республикӕйы нывгӕныны аивад размӕ цӕудзӕн, цалынмӕ ацы къабазы кусой ахӕм куыстуарзаг ӕмӕ патриотон ӕнкъарӕнтыл хӕст адӕм. Ацы хъуыддаг ирдӕй зыны сӕ куыстыты дӕр. Курдиатджын нывгӕнӕн Битеты Аланы конд нывтӕ хӕссынц иу ном «Забавные горцы». Сты цымыдисон ӕмӕ сын рахонӕн ис куыд хицӕн равдысты проект. Общий смысл цы у? Иу тӕртӕг хохӕгтӕ. Уырыссагау йӕ куы стӕлмац кӕнӕм «Забавные горцы». Ма алкӕцы нывмӕ дӕр афтӕ лӕмбынӕг куы бакӕсай, алы ран дӕр ис юмор. Уый тыххӕй ахӕм стилистикӕ сӕумӕзӕрдӕмӕ юмор кӕм и, позитив кӕм и. Ма ацы жанры кусыны тыххӕй. Бирӕтӕ джи ирон националон дарӕсы сты, кӕмдӕр джи фынгтӕ дӕр и, фӕлӕ джи соревновательный дух дӕр кӕмдӕрты. Ма йӕ нысаниуӕг алкӕцы нывӕн дӕр. Мидбылхудты сӕмӕ адӕймаг куы бакӕсӕд, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Ӕхцондзинад зӕххӕй райса. Ныв кӕнынмӕ ӕмӕ ирон адӕммӕ сӕ уарзты тыххӕй радзырдтой нывгӕнджытӕ мад ӕмӕ чызг, Уалыты Дзерассӕ ӕмӕ Цхуырбаты Тахмина. Уыдонӕн дӕр сӕ куыстытӕ сты равдысты залы. Нывгӕнджытӕй мах кусӕм тынг рогӕй, тынг уарзӕм уыцы хъуыддаг ӕмӕ нын ирын хомысы нывтӕй уыдон ирын мӕнӕ зӕгъӕм уӕлӕ рук. Рук ирон хӕхтӕ, ирон пейзажтӕ аразӕм. Истин серия жуӕрттӕ, ирон жуӕрттӕ, уыдон ма нӕ рахастам, фӕлӕ нын куы персоналон равдыст, уӕд сӕ иу дӕр рахӕсдзыстӕм. Мӕнӕн мӕ куыстытӕ, значит, сӕ тематикӕ у тынг цымыдисон, алыгъуызон темӕтӕ дӕр мын ис. Ис мын мӕнӕ хӕсты войны темӕтӕ, ис мын серия «Матери Осетии», ирон мӕдтӕ, кӕдон ам мын тӕккӕ нӕй, фӕлӕ мӕнӕ, допустим, хозы картина «Признание», ам мӕн фӕндыд равдисын, значит, шас фӕнды дӕр нӕн хӕстытӕмӕ, диссӕгтӕмӕ, фыдӕбӕттӕ ма уӕддӕр Ирыстоны сылгоймӕгтӕ размӕ цӕуджысты ӕмӕ символ вечного движения, это символ того, что Ирыстон дӕр тыхджынӕй тыхджындӕр кӕнджын, сывӕллӕттӕ дӕр гуырджын, аиваддӕр размӕ цӕуджын ӕмӕ иннӕ къухы та сылгоймаг хӕссы рухс цырӕгътӕ ӕмӕ нӕ Ирыстон размӕ цӕуджыни ӕмӕ уӕлахиз кӕнджыни. Ӕмӕ Ирыстоны нывгӕнджытӕ сӕ нывтӕй фӕнды стаказат кӕнын всему миру, что махӕн нӕ Ирыстоны джин алхатт дӕр уӕлахиз тыхджындӕр ӕмӕ непобедимый. Равдысты цы нывтӕ равӕрд ӕрцыд, уыдон мидис бамбаргӕйӕ сӕ сныв кӕныны цас куыст бакӕнын хъӕуы. Сӕ мидӕг цахӕм зӕрдӕйы равг бавӕрд ӕрцыд ӕмӕ куыд курдиатджынӕй ныв ӕрцыдысты, уый фенгӕйӕ, сӕрыстырӕй зӕгъӕн ис, махмӕ кӕй цӕрынц ӕмӕ аивадыл хӕст кӕй сты, ӕцӕгӕйдӕр курдиатджын адӕймӕгтӕ. Цотиты Марианна, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. 40 спортсменӕй фылдӕр хайад исынц ӕрвылазон сборты дзюдойӕ. Уыдонӕн тренировкӕтӕ уагъд цӕуынц бон ӕртӕ хатты. Бабӕрӕг ма кӕнынц Знауыры районы иууыл алӕмӕттагдӕр бынӕттӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ спортсментӕ кӕддӕриддӕр ӕхсызгонӕй хайад кӕй райсынц ахӕм сборты. Ӕрвылаз дӕр Знауыры районы спортивон скъолайы уагъд фӕцӕуынц цӕттӕгӕнӕн сбортӕ дзюдойӕ. Сборты хайад райсынц куыд бынӕттон, афтӕ цӕгатирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Ныридӕгӕн ӕвзонг спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕхсӕнадӕмон турнирмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн 8 августы Налцыччы. Дзюдойӕ ӕрвылазон сборты цӕгатирыстойнаг кӕстӕр кары спортсментӕ хайад исынц ныр фӕндзӕм хатт. Уыдон поселочы дзюдойы скъолайы тренировкӕ кӕнгӕйӕ райсынц хорз фӕлтӕрддзинад. Ацы аз сбортӕм ӕфсымӕрон республикӕйӕ ӕрцыд 21 спортсмены, уыдонӕй дыууӕ сты чызджытӕ, кӕцытӕ лӕппуты ӕмрӕнхъ сӕ тыхтӕ ӕвзарынц спорты ацы хуызӕй. Отбор первенства России, ма мах цӕттӕ кӕнӕм нӕхи, ӕмӕ, конечно, ну, есть ахӕм взрослый чемпионат ма цӕттӕ кӕнӕм. Валиев, Джиоев, Матвеев. Райсом зарядка сихорыл, райынбайдӕ татами, изӕры кросс или наоборот. Бон ӕртӕ джолтихтӕ. Цӕгат Ирыстонӕй сывӕллӕттимӕ ӕрцыдысты сӕ тренертӕ Зассеты Аркади ӕмӕ Малхаз Усадзе. Ӕвзонг спортсментӕн тренировкӕтӕ уагъд цӕуынц бон ӕртӕ хатты. Уымӕй дарддӕр уыдонӕн организаци ӕрцӕуы экскурситӕ районы фенддагдӕр бынӕттӕм. Приехал из Владикавказа, Северной Осетии. Мой зал находится в Михайловском. Мы приезжаем сюда каждый год. Ну, в этом году мы приехали подготовиться к турниру. Принимал участие в походах. Здесь много знакомых у меня появилось. Здесь опыт борца будет, может развиваться намного лучше. Появляется больше возможностей. Спортсментӕ кӕддӕриддӕр ӕхсызгонӕй райсынц хайад ахӕм спорты. Ӕмӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, алы адӕймаг дӕр хъуамӕ архайа спортӕй, уымӕн ӕмӕ уый адӕймагӕн дӕтты ӕнӕниздзинад, тых ӕмӕ ныфс. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 7 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон аст, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 7, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 7, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 9, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.